Tēnā tātou te ira tanata. He karakia tēnei. He mihi nui ki a Iowa me ana āhuatanga katoa. Nā mihi ki a Iowa. Shout out to the surroundings. Nāna te kore, nāna te poa, nāna hoki te ao i whakatinana. Arā, ko Ranginui e tū iho nei. Arā, ko Papa Tūānuku e tākoto ake nei. Kātahi ka puta a rārua tamariki nui tonu. Arā, ko Tāne Mahuta, ko Tāwhiri Mātia, ko Tangaroa. Ko Rongo, ko Haumiei Tēkētēkē, ko Rūaumōku, ko Tūmatauenga, ko tōna a Ranginui ki runga, a Papatūānuku ki raro. Ka puta te whāiao me te ao marama e runga, whakairia ki runga. Kia tina, tina, haumi e, hui e, tāiki e. Ki tō te rangimārie e te whānau.